Niye? Semerkant'ta. Medrese ehlisin öyleyse. Ulu Hakan Tuğrul Bey'in açtığı medreselerde hem hekimlik hem kelam ilmi tahsil ettim. Nasıl göçebe oldun o vakit? Göçer olup yollara düştüm ki garibanlara derman olayım diye. Şehirde tabip çoktur. Göçer ehline yardım gerekir. Ben de onlarla beraber diğer yollara düştüm. Ne mutlu sana. Hekimlikte pirin kimdir? Hekimlikte pirim İbn Sina'dır. Kelamda ise İmam Maturidi Hazretleridir. Türkistanlı o büyük imam. İrfan dünyamıza ne tohumlar ekti. Hasadı toplayanlar bunu görmez. Ve İslam dünyası onu tanımadıkça belalardan kurtulmaz. Eyvallah. İnşallah bir gün muhabbet eder, İmam Maturidi Hazretlerini yad ederiz. İnşallah, tabii, tabii. Canı çekiliyor. Ya Allah!